ХӀинца яра йоккха саг ю хӀинца тхуна. 57-гӀа шо доладелла ма дац хьуна. Доладеллий? Марта 57 кхочу вай цхьана. 57 лет кхочу тхуьйшиъ цхьаьна Ӏаш долу. Тхуьйшиъ цхьаьна Ӏаш долу. Оцу доьзалца нисбина кхача а белла, суна хьалха ладогӀалахь. Оцу доьзалца нисбелла кхача а белла, суна хьалха иза яьлчахьана со охьа ца вижийтина цо. Делахь оцу доьзало иза буззалц а сел а ца йиъна. Оццул чӀогӀа цӀийнан ден гӀуллакх дӀакхаьхьна ю и. Сол вон а волуш цӀийнан да лаьтта букъ хилла а вац. Оццул вон а хилла со. ХӀоъа цо яам яхьа а яхьана, цо охьайиллича, яра ма яц вайн аьлла, цкъа цунна бохург ца боккхуш, и яам дӀаяийтина вац цо хьеша дега. Оццул вон цӀийнан да а хилла со. Делахь, цхьаьна даьхна-кх тхойшиъ, тхо муха Ӏийнехь, бартахь дахам даьхна тхойшиъ. 57 лет кхаьчна, 7 лет кхочуш далах тхойшиъ цхьаьна долу. ТӀаккха, Дала, веза хилла волчу Дала, йоцчунна а, йолчунна а ерг ийман чу а йогӀуш, йоцург и санна а йолуш, хӀусамнана хуьлу-кх. Суна мала везачунна а, со мала везачунна а. Ас иштта иза аларх аша бехк ма биллаш. Ас иза хӀунда боху аьлча, Делан сийлора, Делан воккхалора ца боху хьуна ас иза, харц долуш. Къонахчун дуьхьал йолуш йолу зуда юй, зуда. Яхь йолуш, хьан нах безаш. Шен нахаца а хьан нах къийса а къуьйсуш, и санна зуда суна гина а яц. Ас иштта дуьхьал ас аларх аша бехк ма биллаш. Ас сайна хетар ду шуна ас бохуш дерг. Оццул дика соьца чекхъяьлла, оццул вон къонах а хилла со. Оццул со вон волуш а иштта чекхъяьлла соьца. Иза цуьнан шен гӀиллакх ду. ТӀаккха, Дала, веза хилла волчу Дала, ийман чохь долуш, бусалбанаш а долуш, далар, дахар а лойла вайна. Дала, веза хилла волчу Дала, дика хӀусамнана а ма эшайойла вайна. Хьан аьлларг тӀехь болуш болу доьзал а ма эшабойла.